Cerai jora kalai mani abo kaisa raja saya bekhakte kaimani majra kalai mano honi joto saimono haipono baksa borok joto saimani bo atei kono khunjo kaicemia jeng tangai okok saka henkai khoroksa monai aba bure kaptate bini duku birman manjake tomani kok share khakya bo preseno school pori tomani abo se bini ama babu bono tabuk cerai jora no kanya nai tongka abagi buri kaptate bini ama babono saka ang kotok sori thinai go siwo tebo a chalabe kajegale manglak ang bono hamsa ya hanai haipono burini buma bupa go silia nang thina ke thidi nono kai rohor sinai burini bini ama babu atike saka aboni bagi buri tebo dukho nangsage tini bini secret story share khakya phadin ke bisi kok saya kare o monai eba burini secret library kholbe seman laine abage a secret library channel lo pathik jara kaham ke nai buji manai tei o video jaga black one sumo gotorba tongo abona kari neng bahano nini bukhani kok mung sasak share khane mosung tongka hanke display chini facebook te insta id nokui mankana o jaga nor jengbai contact khai nor ni bukhani kono share khlai mano chini aro tini story rohorne burni mung boyos 15 eba 15 bosor wngkha preseno school pori tongo buri note hamchama karitete majra berei cherai jorana kanya salai tongkha burino nokni borok abagi buri tini thanya kok kusari o video khalai rikha jengno pulia sikang chelabai buri kaisa kalbari eba kalemung panda noklakhya a jora chela o burino nogi chajage hamjak tongkha abagi chela o burni gana thangi kogrok sana nayo haipono buri a chelano sinia nogya hanei kok saya khari tomani atike a kalemung panda paite paite horenge jotono jani janogo thangna bage lam hirlai tomani tei o buribo nogo thangna bage jepro lama onkor phayo apuro buri nuka a chelate bini dol rok auto gari bai burino nasing lajak a jora khoroksa chela saka phadi ani logi angnono ani nogo tlang sine tange hingai angnono hamsago chelani kongno khanai buri ignore khai satke thangna nakya haipono a chelate bini dol rok burini yagromi soprewoi otogari bisingo dawo tilangka borni nogo mane je chela o burino hamchangna hinmani bini nogo telang tonika burino yagulo buri a chelani nogo sogei onek kapka ang ani nogo thangnai toni ridi hinai haipono chela go silia plus celani buma bupabo ati nogi tongbo borokni buslano kono mungsa salia nogibo nogya seke tongka atikeno a sal a horsa lakya abuni next day burini buma bupa borokni busajak burino natoge a celani nogo thang sogekya apro buri bini ama babuno phaimanogi bele chajakate bukharo khakjang jaka tangi hingai tabugle ang ani nogo thangman chine hine buri chajak tongmani phiaba wan sukti engya gothokti se engsiu tangi hingai burni buma bupa te chilani buma bupa a jora kebama kaham hamya kok salakya paithago tamong ka henkai paithago burni buma bupa saka tabuk norok se chini busajigno khogi tubi phakya henkai norokno chini busajigno hamjak hene mananai tamoni henkai parani joto borok saiman thanga aro khari phaimani a bage ching olapano alka chalarok nai kana henkai te chila manglak because buibai kharjak borok hamya chaya hane basi jamang chini busajigni life nosto ongnai abono wan suge je angna angka tabuk kaham hamya kok salai kai risibane borokno burni buma bupa atike saka te chilani phasimbo joto accept khakya a chala se burno hamjak tongo henkai ba bini bukhani mote borok bano kai risibane chelate burni parents ati kok salai borokno kanya wan suglai tongkha a bagi burino tabuk kajia sigang nogo himde hinei nogo tlang tonika bini ama babu olo buri nogo thang sogoye kaptate bini ama babuno saka ang o chelano kisapono hamjakya chajakya a bagi ang o chelabai kajagi manglak te a chelase ano kalbarini salo rompreo bini nogo tubu abo ani tamo saya please bujidi ani bukhana ama babu tebo ang o chelabai kajagna musungya jodi o chelabai kajana kalake ang saksajeng kotok sorei phano theinai gothang tongya tebo a chelabai kajagmaya buri o kok sawi kaptate buma buphano saka haipono burini buma bupa a busajuni thaja kok phano bujina naya olta burino yaktise buna changkha kotuka plus te busajino saka nang nungya kokta sadi nang already washa chelabai kharjak tabo nang a chelabai kajagi hankai olo alka chala nono nada nano tamoni hingai nang washa kharjak buri hini saiman ke bunyona katal kasam hani basmang tongnai te ching okra borok se chelani buma bupa ba joto kok pai sai phakya tabuk chino tala cherichidi buskang maso norno kok singi kanyani asuk bujeta angdi burni buma bupa borni busajino atike kotogi saka abage buri eba o manai tabu teli hopung sabung kabja bukhani kok kebano saibo bujiri malia te saka
Ang o chalabai kajana kalake bithi chanai eba kotok sori thunai tebo hamchana musungya kajana musungya wile bahake thiyasa tongi thangmanai ati chalabai tini ani ama babu kahai bujia wansuma kore ani boys 15 eba 15 bosor siku henkai borokle tamno wansugui ano asuk dati kanya kok salai tongkhana ani tamo saya angka mungsa buji malia o munai beri kapte bini story tini chuno abo hake share khaikya norok henkai o munai busuk birmano kalai tongkha kahamke khananyo saiman kana je cheng story samoni bisingtei te ching abono jotolo request khayo o story video no please ke share khaina musunghe khadi abono khanai bini family ni borok phono kisa kaham hamya wan sugai nathung sudo amsak simia abo kahai tabo kabama jagano bori basa eba bori borok henkano nokni dati phatpat kai rohormani bo nugui tongo abake jotono sana kalayo bori borok henkanyo da borno dati kanya nango dati hamsak rohorna nango abo kono kokdeba at least beri no kisa jora time ready borok bomo hai borok bai kahamangnai live bomo hai borok happy kuchi ke tongi manai amo hai borok no kisa wansuna bai jora ready tamani henkai okra borok jotono jani ja cherani bagi hamsuk eba chamri naleyo chola beri nayuta hai pono kaisa live partner theasa bai tongi thanai le okra borok tongi thangya je cherai rok se tongi thanai abagi cherani bukhakti bai kisa kaham hamya khanawi wansugi naki belaki sanai abono okra borok ni thani ani chikonse request khayo cerai rongni bekhani kongno kisa bujiwi saiman na try khadi video ni men kok abuno oburi kalbari thangi phiroma jora khoroksa chalabai romphrewi bini nogo tlang thangsaka abagi chalani buma bu phake jotono chajak tongkha oburino ba tai khakse burni buma bu phale tamno wansuki a chalano chajagai a chalabai kanya nakhena henkai aro kahamke khnadi burni buma bu pha wansugo borongni bosajak tini boibai atike khari tobui phajaka abagai olote chela manglak boibai basi jangnai okongno wansugi burni boys kom saimani bo a burino dati kai rohorna nakia buma bupha henkai abote dati kai rohormani raida kahamda hamya norno wansugi comment ke sachiri but burike o chalano hamsakya kajana kalake bithi chai kotok soripono thainai hene bukhawo wansukjak abage jeng sanai abo kahai kebama kami bisingo chelate burino agini simi tabosuk jora cherai jorana kai reman bo nogote khnau so please joto buma bufano koimung keboni bosano cherai jora kanya borna hani ta wansudi tamani hinkai tini norok okra borok tongthoksa to khalai jani ja bosano cherai jora kai riwano but ola borni future buskang jora rogo tamongno bosuk problem phano abo joto okra borok siwo saimono tebo phano chini baksa ti prasar kangkha mokol tongibo kribe baksa khunju tongibo khnaya nathongbai baksa sawibo bujia phringibo ringya mane chini baksa ti prasani tomung abagi sana kalayo jotoni bosa eba cherai jora kahamke pori ridi koso kotor borok sunamdi sengsaro jesek seremung serengai koso kadi asingno norni bosano joto lokorok respect rinai borom rinai te norok buma bufabo salsa proud ma khane I chini bosa khalai phono ka hanai paithago abono tewasa sanai please cherai jora kai kyabne live no sota khadi kanya borna sikang cherai ni bukhakti bo kisa kaham hamya saimanani try khadi jodi kai paima olo norni bosa mungsa se problem nge thai thang ka hankai apru majara sabo manjanai o kognam kisa wansugi nadi